Merci Stéphane, merci. On va continuer à faire un peu de musique, sauf que cette fois, Stéphane et moi allons garder les guitares, mais que Éléonore va nous rejoindre pour nous lire le texte dont on a parlé tout à l'heure. Merci Éléonore. Avec 30 € par jour, on peut acheter en janvier 2012 une laitue ou une cervelle de chien. Des petits chiens sont de sortie. Les grands singes se sont échappés et courent après la pathologie du chien. On tire sur des gens qui ne mourront pas. Les poubelles sont dans la rue et font de grandes promenades. Les cadavres sont hilars, nous aussi. Et on rit tous en compagnie de Popol Ier. Les parcours de santé, comme autant d'attentats à la pudeur, regorgent d'handicapés, lesquels ont l'air en bonne santé. Popol rigole. Nos animaux sont mortellement blessés. Ensemble, ils forment de petits morceaux. On s'en sert pour décorer les assiettes. Aujourd'hui, j'ai un beau décolleté et très envie de faire du jogging. Tout est normal. La normalité, petite conne, ça n'existe pas. Popol donne à manger aux chiens et à tout son grand ensemble. Nous sommes du coup très sensibles. L'ensemble s'accouple à son idée spectaculaire. Enculer les mouches, réduire la beauté en miettes, proposer un grand manège et acquiescer. Tes phrases forment de grands spasmes. Je t'aime, tu es mort. C'est de la véracité vorace, une erreur de jugement de plus, un humain en moins. Les petits animaux ont commencé par se cogner au mur. Elle alla dépecer un pan de mur, le disposa après l'avoir réduit en miettes dans une petite boîte. S'en alla, recommença le geste plusieurs fois jusqu'à oublier l'emplacement du mur. Ça partait d'un bon sentiment. Les circonstances sont atténuantes. Nous ne dirons pas la fiente. Il y a tout autour de Popol des éjaculations stériles, des restes d'enthousiasme, des manques d'orgasme, des retards de paiement ou des délais de livraison mal agencés. Tu devrais penser à te syndiquer, mais je ne pense qu'à niquer. Les petits animaux jappent les choses, s'excusent d'être vivants, s'excusent de la violence, mordillent, ne mordent jamais. Ils sont bien élevés, mais détestent mourir en paix. On se vengera. Nous irons à la fête foraine et nous mangerons de la barbe à papa. Dans les poubelles, ils trouvent tout le nécessaire. L'amour aussi, mais ça ne leur sert pas à grand-chose. Ils s'enculent tous compulsivement et parlent de liberté en même temps, et les gens autour trouvent ça très marrant. Leur patrimoine génétique souffre de mauvaise haleine. À leurs problèmes existentiels, il y a une explication, un sommaire et un slogan. Irréfutable mais modifiable. Sur les acquis, ils font pipi. Ça leur échappe, tant pis. Tout se passe sans putréfaction. On finit par s'ensevelir sous la terre jusqu'à prochaine commémoration. Avec autonomie sans résistance, congratulations, lettres recommandées et salutations distinguées.
Dans son estomac, il y a une boule. Un animal en boule qui a très faim. Il a perdu ses dents, la parole depuis longtemps. La fille est restée coincée. Dans son infantilisme mesquin, elle ouvre des bras grands comme des paquets de lessive. Elle a de l'amour-propre à lessiver, elle s'y met à genoux, se relève et décide que non, il n'y a rien à lessiver. C'est navrant. Il faut bien agrandir son schéma, s'agrandir l'individu, sans dépendre de son prochain. Mais elle est en pleine incapacité, ou plutôt elle comprend tout le désastre de l'attachement et ne peut pas s'empêcher d'en faire tout un plat. Son misérabilisme est un argument marketing, une épopée des petites poupées, un potentiel de séduction virtuelle qui se demande comment ne pas sourire aussi blanc que le dentifrice. Son empathie est toute pleine de rancœur. Quand elle ouvre la bouche, son avidité blanche lui colle aux dents. Un sourire gluant que lui envient des chiens morts avec des morceaux de pus projectiles imitant l'orgasme à la perfection. Le vent dans les arbres, le bruit du vent, et tout l'air limpide dans la lumière, le mouvement des mains et toute la rigidité qui s'ensuit. Des hommes se sont répandus. Je suis allée jusqu'à tout dissocier, chaque chose, jusqu'à en faire des incapacités, et ma main dans le vent n'y peut rien. Merci.